Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrika Persat Santokhi di ben lusu gwe na Bahamas a tapu 10 fu yuni di psa de, poti futu baka na tapu Sranan doti tu dei wroko mamanten. Presidenti Chandrika Persat Santokhi ben teki prati na a di fu 31 Afreximbank annual meeting kon makandra. Owktu a ben teki prati na a di fu dri Afri Caribbean Trade and Investment Forum. Presidenti Chandrika Persat Santokhi owktu sidon taki nanga difrenti lidro fu tra kondre ai fu ai. A ministeria fu Surdati Afersi ini den ten di psa de ben man kwinsi den portmoni sowan fasi taki wini kmopo na ini. Now un kan pusu moni na ini a Surdati tori, so ministri Krishna Mathura taki a tapu wan nyunsuman kon makandra 18 fu yuni di psa de. A brokobroko pikinso abra san e psa te un e taki abra Surdati Afersi, nanga owktu a sori a tapu san a ministeria du te nanga now. A wroko anu fu granlanti NCCR orga a tapu 18 fu yuni di psa de wan workshop di den kari Disaster Risk Reduction Analysis for the Development of an Integrated National Strategy for Climate Change Adaptation and Disaster Risk Reduction in Suriname. Baya wan heri mofo furu, ma ala nanga ala difrenti orga nanga sma kon na wan fu kruderi abra fa fu tackle tackle te den de, nanga san un e du te nanga now fu dringi dresi, wakti siki te un e taki abra tackle di kan teki Sranan. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.